Shmai. Atla. 22. Point now in. You've been so weak. You look so drawn, like a curtain. Beauty in you, so easy to crush it, so easily does it. On the mess on the window of your soul. It's clear, it's real. Might pop it and wake you up. He's alive. I'm telling you, he's alive. There's beauty in you. There's so much beauty in you. So easy to crush it. So easy to so easy does it want mess all in the soul. It don't make no mess on the window. Mae pobl ar y ddaear. Mae nhw'n sefyll ar y gwair. Yes. Rydych chi'n gwrando ar Random. Yes. Random. New Bob's Pritchard. Let me tell you a story. Called Tan and the Mola. 2014. Dyma gan o'r enw. Yes. Okay, dyna ddigon o hwnna.
Reit, rydych chi'n ymuno â ni. Mae nos Fawrth fel arfer bydde na gwrdd gweddi, ond does na ddim gwrdd gweddi heno, her mae pobl wedi mynd i Aberystwyth i'r gynhadledd. Dydyn ni ddim yna. Peidiwch y gofyn i fi pam. Ond dydyn ni ddim yna. Rydyn ni fan hyn sydd yn yr un mor dda. Oherwydd, rydw i eisiau rhannu hwn gyda chi. Beth newn ni? Feibl Saesneg ymlaen i fan hyn. Ni'n gadw at hwnna am y tro. Oherwydd, falle bod rhywun o America yn gwrando sydd ddim yn deall Cymraeg. Ydy'r lefelau yn iawn? Dewch i fi weld. Ni ddim wedi checo hwnna eto. Dylen ni fod wedi checo hwnna cyn dechrau. Ydy'r lefelau yn iawn? Ydyn. Mae'r lefelau yn foddhaol, a mae'r glaw wedi dechrau. Rydw i wedi bod yn brysur iawn eto heddiw, yn mynd â olew, 50 mlwydd oed o leia, i'r dump, i gael gwared o'r olew mewn ffordd call, chyfrifol a chymunedol gymwys. Felly, yn y cyfamser, roeddwn ni aros i'r dump i agor am hanner awr wedi 5 yn y bore. Roeddwn ni dal yn y gwely, a chlywais i'r geiriau hyn ar fy iPod. A'r geiriau oedd, wel, fersiwn newydd rhyngwladol o'r geiriau hyn. Well da fi'r geiriau hyn o'r brenin Iago. Wel, sa'n gwybod pam, ond dyna ni. Mae pobl wedi dweud fi bod nhw'n fwy cywir. A mae yna dystiolaeth i ddweud bod yr fersiwn rhyngwladol newydd yn hepgo'r geiriau ac newid ystyron. So, dyma yw'r geiriau. Dyma be glywes i bore yma. The Lord reigneth. The Lord reigneth. Let the earth rejoice. Let the multitude of isles, dwi'n deall hwnna, be glad thereof. Nawn ni newid hwnna nawr i'r Gymraeg. Dyma e. Isles. Gwledydd ynysoedd yw Isles, ynddo? British Isles. Beth yw'r gair felly? Gyda'ch ni weld. Salm 97 yw hwn gyda'n. Mae'r arglwydd yn frenin gorfoledded y ddeiar. Bydded yn nysoedd lawer yn llawen. Y mae cymylau a thywyllwch o'i amgylch. Cyfiawnder a barn yn sylfaen i'w orsedd. Beth ddigwyddodd fyna nawr? Os na ffôn wedi canu? Oes bach. Da iawn. Reit. Gwych. Mae'r cymylau a thywyllwch o'i amgylch, cyfiawnder a barn yn sylfaen i'w orsedd. Clouds and darkness are round about him. Righteousness and judgment are the habitation of his throne. Righteousness and judgment are the habitation of his throne. Glywes i adroddiadau bore yma ar y newyddion. Mae pethau sydd wedi bod ar y fwydlen yn fy mhen i ers 6 mis
bellach yn dod yn realaeth yn y penawdau y prif lif, y prif ffrwd cyfryngau yn yw. Felly mae rhaid troedio'n ofalus yn hyn, a mae rhaid bod yn llawn gras, a mae rhaid bod yn gariadus. Okay. Mae'r un drwg eisiau creu rhwygiadau, a dydy e ddim yn mynd i ein rhwygo ni. Brodyr a chwiorydd, gofalwch am eich gilydd. Peidiwch chi a gwylltio, neu fe gewn ni ein brifo. Mae hwnna'r album arall, na i ffeindio fe nawr. Can nes i ryddhau o'r enw Edrych arna ti, a chynnwys y gan Brodyr a chwiorydd yn dda fe gyd, a o'n i ddim yn hapus gyda'r canu o gwbl, a nes i ryddhau heb ystyried natur erchill y perfformiad. Ond nid ar hwnna oedd hwnna. Mae bron iawn popeth ar hwn yn ffantastig heblaw am un, lle dwi'n craco lan yn llwyr. Pa un yw hwnna? Calon i gredu. Yeah. Wel, nath o hwnna lot o les i fi o ran therapy. A'r un person i hwnna. So, hwn yw hwn, pop ar y radio, dim llawer o gopïau ar ôl, wel, dim copïau ar ôl, ond i bai bod y boi o ddaf trio gwerthu nhw ar rhyngrwyd yn ffeindio'r tua 10 nes i roi iddo fe. Bydd yn hwnna? Gito Dafydd? Na, Gito Dafydd yw'r awdur. Gito Brychan. Gito Brychan, os ti'n gwylio, os ti'n ffeindio 10 copi o pop ar y radio gyda chlawr gwych iddo fe, sef yr ardd gefn a troi y rownd, a mae Tom a Gosh yn chwarae badminton. Ron nhw'n ôl i fi a cadwa un. Diolch. So, can 5 yw hon, dwi'n meddwl. Dyma ni. Dwi ddim yn dda iawn, ond dyma ni. Roedd yn cilio yn y bwrdd, mae chwthi'n ffwrdd i'n gyforo hemisfer rhaid i ni. Edrych arna ti a byw. Rhaid i ni. Edrych arna ti a byw. BarwBa, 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 BarwBa. I know what you've man, and the fall is carrying out the oath. Look how what's even man, the beauty and the verses like all gone and it's right to me. Edrych arna ti a byw. Right to me. Edrych arna ti a byw. Brodyr a chwiorydd, gofalwch am eich gilydd. Peidiwch chi a gwystio, neu fe gewch y brifo. Let's rock a table. We know I'm in Brodyr a chwiorydd, gofalwch am eich gilydd. Everything's cruel, everything's fine. Yes, it is. Takes you on the roller coaster of shoes. I can record our corridors of old tears. Now we can only go so long when we look at you. Look at you and live. We look at you. Look at you and live. But now we gotta go. I can sing in my heart.
I could be tawel. It doesn't work now. Look at you. Look at you and live. Look at you. Look at you and live. Now I will look at you. Look at you and live. I will look at you. Look at you and live. Brodyr a chwiorydd, gofalwch am gilydd, peidiwch chi a gwestio, neu fe gewch eich brifo. Crocodile Lord, gwylio am ddilod, Brodyr a chwiorydd, gofalwch am eich gilydd. Newydd gofio, dydw i'n gwybod be nath Liverpool a Palace neithiwr. So dwi'n mynd i edrych nawr. Dwi'n mynd i agor ffenest arall ar y cyfrifiadur. Dyna pa mor brysur dwi wedi bod. Gwelwch am gilydd, eich gilydd, Brodyr a chwiorydd, gwelwch am eich gilydd. Oh, hang on. Brodyr a chwiorydd, un. Wow. A Tommy ar ei gwyliau. Gawn ni weld, diwrnod yn hwyr ar y claf. Wff, Nunes i fi danfon off ar ôl 57. Sahal yn sgorio ar ôl 32. A Diaz yn sgorio yn ôl 61 munud. Ar ôl i Lerpwl fynd lawr i 10 A pwy roddodd gymorth? Pwy oedd y cymorthwydd? Y cynorthwydd oedd James Milner. Boring James Milner ar ôl 61 munud. Wel, mae yna'n dangos yn dydi, mae yna obaith i fi. Gwych. Diolch am hynny. BBC Sport. Yna'r unig beth dwi'n cyfeirio at y BBC am gymorth, sef i weld beth wnaeth Lerpwl neithiwr ar ôl 22 oriau yn ddiweddarach. Reit, rydych chi'n gwrando ar wpla22.891. Rydw i yn edrych yn goch. Rydw i chydig yn brown, ond mae'r goleuadau yn neud fi edrych yn goch. Dwi'n mynd datrys y broblem yna nawr. Yn y cyfamser, gewn ni radio. Speakers to Rwanda were warned by their own independent. Dim diolch. He also said he hadn't set out to coerce or control them, as alleged by his ex-girlfriend Kate Greville. Dim diolch. Tried and failed. Okay. Tap, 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 tap. Spinal tap. Oh, boys bach, mae'n drech. Mae'n fler. Reit, can gyntaf y radio glwsion neithiwr, dyma'r ail.
You was Richard and Kenny. Un prynhawn o'r album Pop ar y Radio gafodd ei ryddhau ym 2014. Rydych chi'n gwrando ar wpla22.891. Chroeso i chi gysylltu â'r rhaglen drwy ysgrifennu sylwadau ar waelod blwch sylwadau neu ffonio ni ar fy rhif ffôn i neu rhif ffôn Mrs Pritchard. Mae Mrs Pritchard ar grisiau. Mae wedi cael diwrnod anodd iawn lle mae'r amodau, pibellau, gawod a'r boiler wedi cael eu trin ac well i fi ymdewelu ynglyn â'r materion hynny. Felly, ymunwch â ni am weddill wpla22 ar ôl i ni orffen darllen o'r ysgrythurau sanctaidd. Lle gorffennwn ni, mae cymylau a thwyllwch o'i amgylch, cyfiawnder y barn yn sylfaen i'w orsedd. Mae tân yn mynd o'i flaen ac yn llosgi ei alynion oddi amgylch. A fire goeth before him and burneth up his enemies round about. Dwi dal yn edrych yn goch. Oes unrhyw ffordd i mi osgoi edrych mor goch? Dwi ddim eisiau edrych mor goch. Dwi'n edrych fel rhywbeth allan o Willy Wonka and the Chocolate Factory. Be di enw'r pethau yna? Pethau tywyll yna. Roedd mam ar fe gweithio fel athrawes, nid athrawes, roedd hi ar fe gweithio fel dynes ginio yn un o'r ysgolion lleol. A roedd hi ar fe dweud am deuluoedd oedd yn gwrthod mynd i weld cynyrchiadau theatrig oherwydd ei daliadau ysbrydol. Mae ei fellt yn goleuo'r byd. Ni wedi bod yn aros am storm ers 2 ddiwrnod. Mae yna law nawr, ond does dim storm. Roedd gen i ymbarel yn cuddio'r tomatos. Sôn am bethau coch, oedd yn wyrdd ar hyn o bryd. Ond dydw i ddim eisiau'r glaw ddinistrio'r tomatos, so dwi wedi ystyried rhoi ymbarel drostyn nhw dros y cyfnod yma. Ond wedyn, ddeffres i neithiwr yn poeni bod yr ymbarel yn mynd i gael ei daro, ymbarel enfawr, yn mynd i gael ei daro gan fellten.
a pheryglu diogelwch pawb yn yr ardd. A chreu tân. Felly dwi wedi amnewid yr ymbarel nawr yn ei lefed dwi wedi rhoi prennau bambŵ wedi eu cysylltu â thap gwyrdd sydd yn cynnal wedyn olion y tŷ gwydyr, nid y tŷ gwydyr, y tŷ deunyddiau dwi'n trio cofio'r geiriau cywir. Wedi see-through, tryloyw. Y defnydd tryloyw oedd yn cymryd lle'r gwydyr. So mae rheina ar ben y ffram bambŵ gan alluogi i'r glaw ddod trwy'r ambell i dwll. Diar. Mae'r peth yn druenus i ddweud y gwir. Garddwr israddol, peiriannydd gwaith yn ceisio cael ei domatos i dyfu yn iach. Heb bydru, heb sychu yn ormodol. Felly, gobeithio bydd hwnna'n gwella yn y dyfodol. Neu adael i chi wybod. A bydd dim rhaglen wpla am gyfnod. Neu fel lle fyddai'n defnyddio hwn i recordio shorts i chi. Okay. His lightnings, dyma be o'n i'n poeni amdano fe. His lightnings enlightened the world. And earth saw and trembled. The earth saw and trembled. Chi'n gweld y dyn oedd wedi bod yn rhedeg down the street. Dyna beth ddylwn ni fod yn neud. Dwi ddim wedi rhedeg digon yn ddiweddar. Dwi wedi bod yn neud ystymiau gwirion am mae eisiau fi rhedeg yn amlach. Ni'n cario ymlaen. Mae'r mynyddoedd yn toddi fel cwyr o flaen yr arglwydd. The hills melted like wax at the presence of the Lord. At the presence of the Lord of the whole earth. O flaen arglwydd yr holl ddaear. Mae'r nefoedd yn cyhoeddi ei gyfiawnder a'r holl bobloedd yn gweld ei ogoniant. Mae'r nefoedd yn cyhoeddi ei gyfiawnder a'r holl bobloedd yn gweld ei ogoniant. The heavens declare his righteousness and all the people see his glory. Bydded cywilydd ar yr holl addolwyr delwau sy'n ymffrostio mewn eilinod, ymgrymwch iddo ef yr holl dduwiau. Confounded be all they that serve graven images, that boast themselves of idols. Worship him, all ye gods. Phew, dyna un cysur i fi, actually. Meddwl am yr holl music fyswn ni'n gallu chwarae, ond mae pobl YouTube yn dweud hawfraint ac yn y blaen. A dwi'n dychryn, does dim eisiau fi ddechryn, allu chwarae fe dwi'n meddwl, ond mae'n wedyn dwi'n creu eilyn o fi fy hunan a fy recordiau, ond mae Duw yn gweld dros 20 mlynedd. Dwi wedi bod yn canu caneuon, a dwi wedi bod yn gan amla yn trio troi pobl a fi fy hunan at y cwestiwn mawr o ystyr bywyd a bod na bwrpas i fywyd oherwydd bod Duw wedi'n creu ni. Ond dydy'r byd ddim eisiau cydnabod Duw. Ond dyna ni, dyna fydd ein sefyllfa ni am y dyfodol. A mae'n rhywbeth mae'n werth i drafod nawr, a bod yn ostynedig ac yn wylaidd ac yn dyner ac yn drigarog fel mae Duw gyda ni, fel mae Crist gyda ni. Dyna pam dwi'n trio gwneud y stwff yma. Dwi'n meddwl bydd rhaid i fi fynd mewn munud, oherwydd dwi ddim wedi cael fy nhe. A mae Mrs Pritchard siŵr o fod yn meddwl, ble mae'r
dyn gwirion. So newn ni orffen hwn. Clywodd Sion a llawenhau, ac yr oedd trefi Juda yn gorfoleddu o achos dyfarnedigaethau o arglwydd. Dyn arall yn rhedeg, fel y dyliwn ni. Oherwydd yr wyt ti arglwydd yn oruchaf dros yr holl ddaear, yr wyt wedi dy ddyrchafu'n uwch o lawer na'r holl dduwiau. Y mae'r arglwydd yn caru rhai sy'n cysau drigioni. Y mae'n cadw bywydau ei ffyddloniaid ac yn ei gwaredu o ddwylo'r drigionus. Heiwyd goleuni ar y cyfiawn, a llawenydd ar yr uniawn o galon. Llawenhewch yn yr arglwydd rai cyfiawn, a molianwch ei enw sanctaidd. Yn Saesneg wedyn, in English then, Zion heard and was glad. Nid y Zion cyfoes gyda llaw. Gobeithio ddim anyway. And the daughters of Judah rejoiced because of thy judgments, O Lord. For thou, Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above all gods. Ye that love the Lord hate evil. He preserveth the souls of his saints. He delivereth them out of the hand of the wicked. Light is sown for the righteous, and gladness for the upright in heart. Rejoice in the Lord, ye righteous, and give thanks at the remembrance of his holiness. Hwyl fawr.